Социалон фиддонты тыххӕй СНИЛС-ы номырмӕ гӕсгӕ республикӕйы цӕрджытӕ дарддӕр хъаст кӕнынц. Пенсион фондмӕ фӕстаг рӕстӕг парахат кӕны иу мӕнгхъусынгӕнинаг. Нысангонд дзы ис 2019 азӕй алы адӕймагӕн дӕр йӕ СНИЛС-ы номырмӕ гӕсгӕ социалон фиддонтӕ кӕй ӕмбӕлы, уый. Фӕлӕ, куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уыцы хъусынгӕнинаг интернеты парахат кӕнынц цӕстфӕлдахджытӕ. Адӕмы ардауынц, уыцы номырмӕ гӕсгӕ 20 минӕй 120 мины онг кӕй ӕмбӕлы адӕймагӕн фиддон. Цӕмӕй, дам, хъӕугӕ фӕрӕзтӕ райсай, уый тыххӕй хъӕуы регистраци ацӕуын банчы картӕйы номыр фӕбӕрӕг кӕнгӕйӕ. Дӕнцӕгӕн хӕссынц ныридӕгӕн уыцы социалон фиддонтӕ чи райста, ахӕм адӕмы. Ахӕм мӕнг информаци у цӕстфӕлдахджыты миты хуыз. Пенсион фонды сидынц адӕммӕ, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр. Ӕууӕндын хъӕуы ӕрмӕстдӕр пенсион фонды хъусынгӕнинӕгтыл, уыдон та фыст вӕййынц пенсион фонды официалон сайты. Ӕппӕт ногдзинӕдтӕ иууылдӕр уым фыст ӕрцӕуынц. Стӕй ма социалон фиддон уа, пенситӕ уой, хабар кӕнӕм фонды официалон аккаунты дӕр, социалон хызты. Уымӕй уӕлдай ма ис сӕрмагонд номыр дӕр. Уымӕ ис ӕрбадзурӕн ӕмӕ хъуыддаг сбӕлвырд кӕнын. Уӕдӕ исӕнуатмӕ дӕр ӕрбацӕуӕн ис. Курӕм, ахӕм мӕнг хъусынгӕнинӕгтӕ кӕмӕ ӕрбацӕуынц, уыдон цӕмӕй къӕрцхъусдӕр уой, цӕстфӕлдахджыты митыл ма ууӕндой.